Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä nasin kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi ban liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ wec kä Sudan kä Medɛnɛ kä Al Jazeera. Ɛn lɛr bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr dan pay lat ɛn ɣöö RSF kiɛ Rapid Support Force dee niɛn kɔn tin te piny ɛmɛ ti ci kɛn wa̱a̱t Medɛnɛ ci kɛn ɛ nyɔk ɛmɛ kɛp kɛnɛ. Ɛnɔ, ɛn duɔ̱ɔ̱p dan yɛn kɛp kɛ jɛ, kiɛ RSF duɔ̱ɔ̱p dan cɛ wa̱a̱t Medɛnɛ cɛ kɛp kɛ jɛ ca lat ɛn ɣöö kɛp ɛ jɛ pan. Ɛnɔ, ci dee ni kiɛn kiɛ dee ni kɔn tin te piny ɛmɛ ti, ci kɛn dee ni tin kɔn la dee ni Sudan ci kɛn kɛ joc rɛy wec kä Medɛnɛ. Kä ci RSF puɔ̱nydɛ la dee ni RSF kiɛ Rapid Support Force ci kɛn dee ti kɔn te la South Sudanese ci kɛn kɛ moc kɛ thurbiɛli ti dee kɛ luɔc jɔk dee kɛ naŋ rɛy wec kä South Sudan. Cit kɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn thur nɛmɛ Majerus ɛmɛ di ɛn ɛn te ca jɛ cɔn kɛ kuak diaal ala kuak tin kɔn la kuak South Sudanese. Ko ca dee ni Sudan ca kɛ joc rɛy wec, ca kɛ jiök ɛn ɣöö bia jiɛɛn rɛy wec kiɛ bia wee ciɛɛnikun, kiɛ bia weydun, RSF ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat. A ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ni diaal ti kɛn ti luny jɔk, luc kɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn tämɛ ci RSF South Sudan moc kɛ thurbiɛli ti naŋ kɛ rɛy wec kä South Sudan. Go̱o̱r kɛn ɣöö bi nɛy ti̱ti̱ bikɛ jiɛɛn kä Sudan, bi kɛn wä rɛy wec kä South Sudan, kɛ ruacdan ɛn ci kɛn ɛ lat kɛ jɛ. Rɔ bi ji̱ thi̱n kɔn tin wi̱n mi ca kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn raan bɛ yiëk jiɛɛn, kɛ duɔ̱p rany kɛn ɛ lat kɛ jɛ. Ca go̱r ɛn ɣöö bɛ lɛ tekɛ riɛk bi tuɔɔk run kä South Sudanese tin te rɛy wec kä Sudan ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kuɛn. Ci mi nɛn yɛn ɛmɔ, naŋ kɛn i̱ diaal kɔn ti la South Sudanese naŋ kɛn kɛ rɛy wec kä South Sudan, a la ku kɛn kɛ scout kiɛ jäl kɛn kɛ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö thilɛ riɛk bikɛ jek, kiɛ gua̱c kɛn, wä kɛn kɛ wä wä. A jɛn dan ɛn lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ rɛy wec kä Sudan ɛn ɣöö ca nɛ kɔn tin te rɛy wec kä Medɛnɛ kä Al Jazeera gua̱a̱th in nak nɛy ti ŋuan thi̱n te la South Sudanese ɛ dee ni Sudan ca kɛ moc kɛ thurbiɛli Rapid Support Force kɛ ɣöö bikɛ wä rɛy wec kä South Sudan. A jɛn nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th mɔ diɛn ɛn tämɛ nɛn yɛn thurbiɛl da̱ŋ rɛw gua̱a̱th mɛ thurbiɛl mɛ kɛn thur Majerus mɛ kɛn Majerus rɔ diɛn mi, kɛn thurbiɛl kɔn i̱ kɛn kɛ rialikä kɛ ɣöö ba South Sudanese ba kɛ luɔc jɔk, kä ko̱t kɛn baŋ kɛ duɔ̱p raan ca lat kɛ jɛ, loc kɛ rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ɛ jɛn diaal lɛr ɛn gua ɛn daan dee kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Mi te kɛ diw bɛ nyɔk mi luɔc ɛ jɛ, bɛ jɛ nyɔk mi luɔc ɛ yɛ kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bɛ bia tekɛ mal. Bye bye.